Jesi bre, uđi, ajde, ajmo. Kad mi lako zapeljati... Ma može, zabra. Može, svuda, ajde, samo uđi. E pa, Jesse, ti bio, pogledaj se kakav si. Joj. Da ti znaš kako smo mi nekad u Beogradu, bili su neki Slovenci. Šta smo mi radili, to je nevjerovatno. Niko ne, ti ne možeš da zamisliš šta smo mi bili sposobni uraditi. Mi smo švercali originalnu njemačku so na Adu Ciganliju za ćevape najbolje. Najbolje, mrtva usta bi jela. Take su bili. Kaj? Okay. Mi smo ti znali, druže moj, da popijemo u pet nas 6 litara rakije najbolje. To ne neka obična rakija, nego najbolja prepeka. A mi popijemo petu flašu još, šesta i puf. Ja, valjda. A šta sad vi pivo pijete, tu vašu laško, pušite duana. Kad sam ja bio mlad, ma kakav duan, samo trava. Ja sam i tudi. Sad smo travu pušili, nije bio duana unutra da staviš. Boj, ti je bio joint kad je bio malo, kad si stavio unutra malo duana, ne sad. Samo duvam pa malo ono, pljuc. Da se vidimo u paklenu. Kaj? Kaj si rekao? Pa kako, šta sam rekao? Ma dobro, ajde, nismo pušli trave, pušli smo ono... Kako se kaže kod vas, ono... Sorbot, jel sorbot kod vas, a? Ono što raste po kućama. Ma kaki, to kod nas ništa, jel konoplja ili ništa? Evo smo ga i najebali, s onom isto solju, ja sam si tada zamisli kupio sa 5 tora soli, ja fiću novcit. Ali su nas prokužili policajci, poslali za nama neke baše, evo nas, dođo smo mi na granicu Hrvatsko-Bosansku, tamo kod Dupce, a smo ga, boga mi na grbu usli. Imali smo mi jednog nekad još, bilo nas je 6, ja ti uvijek kažem za 5, nas 2 Srba, oni 3 Slovenci, ali bio četvrti, bio Hrvat, zajeban on. Kao mi njemu više nećemo da dajemo posla, je to, i on ode i nas direkt na UDBA-u prijavi. Znaš šta je UDBA? A znaš kurac moj šta je UDBA? I oni nas čekaju sa 3 transportera, njih 20 vojnika, koja sam ja Al Capone. Mi svi izađu smo van, s rukama gore, ono, ništa mi, nemamo mi ništa, evo, samo malo soli, ono, za kućne mištarije, ono, meni policajac, ne, znamo mi vas, vi ste oni koji švercaju sol, i ništa, on meni da sam ja njega pokušao potkupiti, i 6 mjeseca u zatvor. A tamo, joj, nije ti ne kaže, ono, zatvor, takav, ne možeš... Ma ti, ne možeš ti da preživiš dan. Ma kakav dan, ne možeš sata da preživiš tamo unutra. Ono sve smrdi, sami neki tipovi, ono, debeli, ono, samo čekaju kad će da te nagaze. Majke, zakaj si me ubio? Stavi. Da ti kažem kako me balio skoro... Stavi mi! Pa, evo, gledaj, ovdje kod kamiona ću da ti ustavim, da stanem. I sad ti, jebi se ti kamionđije i ono, nemoj onda mene da kažeš kad te siluju, ona me pustio ovdje. Ti sam ti ovdje izađeš, aj van. Idi bre. Pička je materna, tim Slovenci uvijek zajebuju.